Hello everyone, it's me again, Raptor PH, and welcome to our YouTube channel. So for today's video guys, we're doing reaction commenting for the finale episode 6 ng Second Chance the series. Mixed emotion yung nangyayari ngayon sa akin guys. Kasi hindi ako aware na magtatapos na pala itong Second Chance the series. Sobrang ganda ng story nila guys. And of course, pagdating naman sa mga actor na bumibida dito sa Second Chance the series, sobrang ang gagaling nila guys pagdating sa acting skills nila guys. Kaya yun, hindi talaga ako aware na magtatapos na pala itong Second Chance the series. But let's move on guys. Let's focus na lang po. And of course, let's continuing reaction video for the episode 6, the finale episode 6 ng Second Chance the series, na hoping pa rin tayo na sana magkaroon nga ng season 2 itong Second Chance the series, kasi deserve naman talaga nila guys, kasi sobrang ganda, sobrang ang gagaling ng mga actor na bumibida dito sa Second Chance the series. So anyway, let's start po our reaction video for today. Pero bago mo na ang lahat, syempre kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo, and of course hit nyo na rin po ang notification bell para updated kayo ma-notify kayo sa susunod kong mga reaction video. So let's start. This is C. ทั้งเรื่องในเกมแล้วก็เรื่องนี้ This is a previously Second Chance the series episode 5. ถ้าเกิดว่ามึงเนี่ยอยากเจอหน้ากูแล้วอ่ะกูจะไปให้พ้นเลย มั่นใจใช่ไหมว่ารับได้อะแต่ผมรับไม่ได้ ฟื้นแล้วเหรอยังไงบ้างอ่ะกูคิดถึง ก็อยู่ตรงนี้แล้วไงไม่ต้อง Hi guys, pasensya na po sa sobrang ingay na yung narinig ninyo. Yeah. ไงมึง ก็ยังไม่ตายไม่ขาดใช้ได้อยู่ ปากเก่งนะมึงเนี่ยมันตรงมาตายเลยวะก็ต่อยทุกทีหรอกเป็นห่วงอะเนี่ย Oh my god. I miss him. I miss him, Marvin. We have Sky. ช่วงเวลาที่กู Si ประสบ Maui, อุบั ang ติเหตุ characters name niya dito ay si Chris. ก่อนที่กูจะสลบกูโคตรไม่อยากตายเลยวะมันทำให้กูรู้นะ I miss him ว่า so การมีชีวิตอยู่แม่งโคตรสำคัญเลย ถ้าวันหนึ่งเราได้รักใครหรือชอบใครสักคนอะ I am not aware na magtatapos na pala ito. เราไม่ควรรออะไรเลย Second เว้ย Chance the series. แค่ลอง แค่ทำ เราไม่รู้ว่าเราจะมีวันนั้นจริงๆไหมเพราะมันก็ดีกว่าการที่เราไม่ได้ลองทำส่วนเรื่องของมึงกับเจโน่อะมึงเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง กูไม่อยากให้มึงยอมแพ้ เพราะกูก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกัน เออเอาวะกูเนี่ยจะสู้ทันก็ได้ Oh, what our friends are for, Giba. เขียนบทที่จะพูดในงานพรอมอ่ะ อ๋องานพรอม ช่วงเนี้ยเตรียมงานจนเหนื่อยแล้วแหละ แล้วมึงมีคนไปด้วยยังไงยิ้มอะไร Oh my god. กูก็ตั้งใจชวนมึงอะแหละ He is so cute in fairness. แต่ก็อยากให้มึงหายดีก่อนอ่ะ Mas gumwapo dito si ano guys, si Sky. จะไม่เป็นไรนะ Na nasa ถ้ามึงหายไม่ทัน hospital อ่ะ siya. เดี๋ยวกูยกงานพรอมมาหามึงที่นี่เอง เว้ยเว้ยอะไรของมึงเนี่ย กูพูดจริง Oh my god, who is this? Oh. Siya si 9 P-pop
yung character's name niya dito ay si M. One letter lang yung character's name niya dito. Si M. In fairness, he looks so very handsome. Oh, ชอบบอร์ดเกมหน่อยครับ อ๋อครับสักครู่นะครับ happy ni. นี่ครับ ขอบคุณครับ ครับ พร้อมยัง เพื่อนๆมาหอมขาอย่าลืมมางานหอมกันนะคะเบาๆหน่อยคนเขาไม่กล้ามาพอดีอย่าลืมมางานหอมด้วยนะคะม.6 มีโชว์เยอะๆเลยนะอย่าลืมมานะไหนบอกให้กูเบาๆไงนิดนึงแหละอย่าลืมมางานหอมนะคะอย่าลืมมานะคะจึ๊กกรูมีโชว์ด้วยนะ Oh my god. Nakakaloka yung dalawang girl na yun guys. โอ้ยเปเปอร์ Nai-excite na ako dito Hindi na. guys. Itong time na to guys. Pero nadidisturb ชอบ ako เลยอ่ะ sa aking reaction video dahil sa kapaligiran na sobrang ingay สวย guys. ท้องฟ้า Hindi ko alam kailan yan matatapos yung bahay na yan. Mawala na yung พูดถึง ingay. ไฟฟ้าเนี่ย เป็นไงบ้างวะ Sobrang hirap pag palagi kayong nadidisturbo. มันก็ดีขึ้นแล้วแหละ แต่ว่าคงต้องอยู่โรงพยาบาลอีกสักพักหนึ่งเลยอะ อ้าวเรื่องนี้มันจะมาทำงานพร้อมปะวะอัดไม่ดีเลยกู มึง เอาหน่าเดี๋ยวมันก็หาย คิดมาก เมื่อคืนนี้อ่ะ อ่านหนังสือทั้งคืนเลยอ่ะ ไม่ได้นอนเลย แล้ววันนี้ก็มีสอบด้วยอ่ะ Nanggigigil ako guys. ก็เลย Nanggigigil ako sa actor itong dalawang ito guys. We have Chris and Gino. ไม่เห็นมีใครเลยนอน Si Ron. เออ Na-high blood ako dahil sa kapitbahay namin sobrang ingay. ไอ้นกเขาเฮ้ย Ay, pasimple lang pala itong si Chris. ดูหน่อยดูหน่อยเออ Pasimple lang yung paghalik ยับ niya ยับ kay เอออย่างนั้นแหละ kay Gino. ยับหน่อยสวยก็ยกครับ โอ้โหธรรมดาอันนี้ถอดให้Oh เก่ง my นะเนี่ย He is so ธรรมดา perfect. He is so perfect love team ไหน for this series guys. เจนโน่คนคิดกลัวตอนนั้นเนี่ย หายไปไหนครับ ต่อไปนี้เนี่ย มึงอ่ะ ไม่ต้องกลัวใครแล้วนะ ถ้ามึงไม่ได้ครูดีเนี่ย มึงอ่ะแพ้ไปแล้วจ้าดูสิเหงื่อเต็มตัวหมดแล้วไปอาบน้ำไป เออเดี๋ยวก่อนก็ถอดเหรอ ทีเนี้ยไปอาบน้ำได้แล้ว เดี๋ยวมา รีบมาล่ะ อันนี้มากูจะให้ เฮ้ยไม่ต้อง เอาหน้า ทำไม่ได้ ปล่อย มึงอ่ะเพิ่งแข่งเสร็จแล้วก็ปวดมือหรอก
นี่ถามอะไรดิ อะไรอ่ะ งานพรอมอ่ะ มึงมีคนไปด้วยหรือยัง งั้นเปิดกูนะ Oh my god, he is so cute. Ang cute ng love team na ito guys, in fairness. We have Chris and Gino. Yeah, Gino. Wow. Ay!เย็นนี้ไปส่งบ้านหน่อยดิ Munti ka na eh, no? Munti ka na guys, kaso lang may dumating nga. May dumaan pa lang mga tao. แพงละมั้งอย่างเงี้ยทรงนี้ก็ดีนะจริงๆอ่ะ ไม่เอา ดีแล้วเนี่ยทรงนี้เลย พ่อดูอะไร การโทษพ่อหาเงิน เฮ้ย วันนี้มาถึงในบ้านเลยเว้ย เบาๆหน้าพี่ อ้าวแล้ววันนี้จะนุ่งพาเพื่อนกลับมาบ้านด้วยเหรอลูก ครับ สวัสดีครับคุณอา วันนี้ผมว่าจะฝากท้องมาเยอะหน่อยครับ เอาสิ แม่ วันนี้บ้านเรามีแขกพิเศษมาด้วยละ อ้าวหวัดดีจ้ะลูก สวัสดีครับคุณอา องอาอะไรกันจ๊ะ เรียกแม่ก็ได้ ตามสบายเลยนะ นี่คริสครับรุ่นพี่ที่โรงเรียนครับ เพื่อนหนูเองอ่ะ งั้นวันนี้ก็อยู่กินข้าวเย็นด้วยกันแล้วกันนะลูก นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ได้ครับคุณแม่ เห็นเจนโน่บอกว่าคุณแม่ทำอาหารอร่อยมากเลยครับ ไปบอกตอนไหนฮะว่าแม่ทำอาหารอร่อยอ่ะ เยอะเลยลูก Oh, in fairness. At least Akala diba, natin mara. tanggap si Chris sa family ni Gino, diba? น่ากิน So, ก็ hindi กิ na น sila เลยนะลูก mahihirapan ได้เลยครับแม่ na i-explain sa family ni Gino na kung anong meron sila ngayon, diba? แม่ทำขาหมูอร่อย That's a good idea, in fairness. อร่อยมากเลยครับแม่ เนี่ยของโปรดของเจโน่เขาเลยนะลูก จริงเหรอครับ จริงสิเนี่ยต่อให้แม่เขาทำขาหมูมาทุกมื้อนะเจโน่เขากินได้ทุกมื้อเลยจริงๆพ่อยอมแพ้เลยเนี่ยแค่2 มื้อก็เบื่อจะแย่แล้ว พ่อนี่ก็ ล้อเล่นนะแม่อร่อยจ้า นี่ชอบกินขาหมูเหรอ อืม ทำไมไม่อ้วนเลยอ่ะ แล้วจะทำไมฮะ ก็ไม่รู้สิ ในที่สุดลูกเราอ่ะก็มีเพื่อนสนิทเหมือนคนอื่นเขาสักทีนึง นั่นสิครับ ปกติอ่ะ ไม่เคยพาใครมาบ้านเลยนะ เนี่ยรายแรกเลยนะ ก็จริงนี่ อืมก็จริงอ่ะ ปกติแกเคยพาใครมาที่ไหน สงสัยว่าคนเนี้ย จะสนิทกันจริงๆนะพ่อเนาะ นั่นสิลูก เอาหน้าสนิทกันก็ดีแล้ว คริส แม่ฝากดูแลน้องด้วยนะ ลูกแม่คนเนี้ยมันดื้อ ช่วยแม่ปราบหน่อยแล้วกัน ได้เลยครับแม่ เดี๋ยวผมเนี่ย จะช่วยดูแลคนนี้อย่างดีเลย Oh my god. ใช่กินกันดีกว่าลูก Oh เดี๋ยวอา my หารจะเย็นหมดลูก goodness. มากินกัน ขาหมูจานนี้ให้หมดนะ อืม เหลือเลย อร่อยก็กินนะพ่อค่ะพ่อต้องบำรุงเยอะๆค่ะ กูเคยได้ยินว่า ค
คนที่มองท้องฟ้าเวลากลางคืนเนี่ย We have คน M. ที่กำลังรู้สึกเหงา So, parang naano din siya, guys. Come on. Wait. แต่กูไม่เห็นรู้สึกอย่างนั้นเลยอ่ะทั้งที่ตอนเนี้ยกูก็กำลังนั่งมองท้องฟ้าเวลากลางคืนอยู่เหมือนกัน Alam nyo guys, sa matagal ko na pala nagpag-react itong sa Second Chance the series. Oh my god, magkaiba pala si Ron at saka si Games. Akala ko si Games pala ay yung palaging nanununtok kay Ron. Yung palaging binubuli niya si Ron dun sa school. But no, si Games pala yun yung แล้ว kasamahan. พี่เนี่ยมาคนเดียวเหรอ Kasamahan ni M, siya si Mir. Kasamahan niya sa dun sa store. งั้นมาอยู่ด้วยกันก็ได้พี่ หรอ Pero in fairness, para magkapareha sila ng mukha, guys. Magkambal ba tong dalawa? Naguguluhan talaga kung kambal ba to sa totoong buhay. Parang pareha lang sila ng mukha, guys. แหม Hmm. สวัสดีค่ะพี่คิด Speaking of that, look guys, come on. See? อะไร เป็นไงบ้างเนี่ยมึงอ่ะ Parang pareha lang sila talaga ng mukha, guys. Si Nier, medyo สองคนนี้เนี่ย malaman yung face Kamay, niya. kamay doon na. Medyo mataba. Itong si naman si Gino, พอดี medyo พี่เนี่ยอยู่ payat ก็เลยชวนไป yung ด้วยกัน face niya. Yeah. Pero gwapo in fairness. รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลยอ่ะพี่เลี้ยงไปหาอะไรกินกันไหม เอาดิ Nagdadalaw isip ako kung kambal ba tong dalawa. ไปก่อนนะ O sa kambal ba sa totoong buhay or hindi. Pareha talaga sila ng mukha guys in fairness. แต่หิวว่าหิวเหมือนกันเลยอ่ะหิวก็ไปกินนี่ไม่รู้อร่อยไหมอ่ะไม่อยากกินบ้างหรอ ก็ไปกินนี่ไม่อยากกินจริงๆหรอ ขโมยของกินด้วยกันเอาว่าจริงมาเก็บมาด้วยเนี่ยก็หิวอ่ะ มาคนเดียวจริงดิ มึงนี่นะ กูก็อยากรู้อ่ะกูจะไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะก็กูคิดว่ามันจะมากับท้องฟ้าจริงเนี่ยกูก็รู้ มันจะมาได้ไงแล้วมันยังไม่หายดีมึงใช่กูพานมาแล้วลากสายเกลือมาหรอ ไม่เป็นไรหรอกมึง คืนเนี้ยเดี๋ยวพวกกูอ่ะพามึงสนุกเอง โอ้โห สนุกไหมล่ะมึง เกิน Ang way. แต่เดี๋ยวมันมีขึ้นเก่าสุนทรพจน์นี่ อืม นี่ไปเตรียมตัวเหอะ เดี๋ยวพวกกูอ่ะยืนเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะ ขอบใจมากพวกมึง Thanks โอ a เค lot. ยังอ่ะ Siguro ang sinasabi ng dalawang babae nito, let's happy, di ba? โอเคแล้วมึง Let's dance, ganon. แต่มึงอ่ะ อะไร So, อ่ะ bawal dito yung sad. Kailangan lang happy, ganon. อ๋อเดี๋ยวกูไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะไว้เจอกัน ก็สู้มึงสู้ ได้ Bye. ตบถูดีกว่า Oh. Speaking of that, ขอบคุณ oh ครู no. มีเรื่องจะคุยกับเธอด้วย He is Arthur. And Hello, yung Chef. true name niya ay si ว่าการ Nice ใช้ความรุนแรง Pitayot. มันผิด ไม่ว่าจะกับคนใกล้ตัว หรือกับใครก็ตาม หนูมันไม่ถูกต้องกับกูขอโทษครับ Di ba? Sa dami niyang kasalanan kay เธอไม่ต้อง Gino. มาขอโทษครูหรอก Sa palagi niyang เพราะคน pagbubuli ที่เธอ kay ควรจะ Gino, ขอโทษ guys. In ไม่ใช่ครู fairness. แต่เป็นคนที่เธอฝากบาดแผลไว้กับเขา ถ้าเธอรู้ว่าอะไรถูก อะไรผิด ก็อย่าทำมันอีก เพราะคนที่เจ็บที่สุดก็คือตัวเธอ และทุกการกระทำมันก็จะติดกับตัวเธอตลอดไป ขอบคุณนะครับครู
Gino is here, and of course, Arthur. Oh. Oh, wait. Is that Gino or Nier? ออกมาคุยหน่อยดิไม่อะมีอะไรก็คุยในนี้แหละแค่อยากมาขอโทษอะเพิ่งคิดได้เหรอเรารู้เราแม่งเฮี้ยวเลยเราแม่งโคตรรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปอยากมาขอโทษวะไหนก็จบแล้วอะอยากค้างคาแล้ววะผมว่าพี่เลิกพยายามเถอะวะคือเอาจริงๆอะนะเรื่องที่มันผ่านไปแล้วอะก็ให้มันผ่านไปเถอะถ้าพี่บอกว่าพี่คิดได้ ผมก็ให้อภัยได้ แต่ถ้าจะให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมคงไม่ได้วะพี่น้องไม่ได้หรอผมจะคิดซะว่าเป็นเวรเป็นกรรมที่ต้องมาเจอกับพี่แล้วนะแล้วก็เราอย่ามาเจอกันอีกเลยนะ คนไม่สนใจกูแล้วพ่อไม่สนใจกูแม่ไม่สนใจกูไอ้เนี่ยมึงมีพวกกูไหมคนนั้นคืออะไรนี่คืออะไร Oh. Sa dami din naman yung kasalanan kay ano, 'di ba? I think si Gino yun or si Mir. Magkapareha kasi yung mukha. Hindi ko maintindihan kung sino si Mir at saka si Gino, you know. So I think si Gino yun. Yeah. Sa dami pa naman yung kasalanan kay Gino, 'di ba? Yeah, si Gino nga. มีไหนปะเนี่ย เมื่อกี้ไปเจออาร์เธอร์มา อาร์เธอร์ มันทำอะไรวะเนี่ยดูดิ ไม่เป็นไร Gino. เดี๋ยวมาอร่อยแหละเอ้ย ไม่ต้อง ไม่เป็นไร เคลียร์แล้ว Sa dami pa naman yung kasalanan kay Gino, 'di ba? Agad-agad gusto niya gusto niya mapatawad, 'di ba? Hello. First, ang bilis din na pangyayari kasi guys, kasi itong si Arthur ay may gusto kagad ito kay Gino. 'Di ba? Parang ang bilis talaga, in fairness.ตั้งใจ Nangyari. Nawala lang bigla itong si Arthur, then pagbalik ni Arthur, ayun na. May gusto na siya kay Gino. Ang bilis na pangyayari. ตื่นเต้นเนาะนิดนึงอ่ะ ทำได้อยู่แล้ว Oh my god, So- he's so cute.
สวัสดีครับ ผมในฐานะของประธานนักเรียน รู้สึกดีใจ Student แล้วก็ President เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนๆทุกคน ให้เป็นตัวแทนกล่าวสุนทรพจน์อำลาในค่ำคืนนี้ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบคุณโรงเรียนแห่งนี้นะครับ ที่ทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้รับทั้งความรู้และก็ประสบการณ์ สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความทรงจำต่างๆมากมาย ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราคงได้เรียนรู้ชีวิตกันมากขึ้น ทั้งความรู้การค้นหาตัวเองหรือแม้กระทั่งความรักทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าความรักมีทั้งสมหวังแล้วก็เจ็บปวดCompetency Sky จนมันอาจทำให้หลายคนเนี่ยกลัวที่จะรัก แต่ผมอยากบอกให้ทุกคนรู้ไว้นะครับ ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกรักใครสักคนไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ขอจงซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเราเองทำตามเสียงหัวใจของตัวเราเองไม่ว่าสุดท้าย Ang gwapo ni Sky dyan sa suot niya, guys, in fairness. หรือว่าร้องไห้แต่มันคือการที่เราได้ทำตามความรู้สึกที่แท้จริงของเราเองแล้วครับ Ayun, May ang tungkol. cute niya, ang gwapo niya. ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง สิ่งสำคัญคือ เราทำตามเสียงหัวใจของเราแล้วหรือยัง Oh. เราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังที่ไม่ได้ทำสุดท้ายนี้ ผมอยากให้ทุกคนขอบคุณทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ไม่ใช่แค่วันที่เราเจอในสิ่งดีๆนะครับ ยังรวมไปถึงวันที่เราเจอเรื่องแย่ สิ่งแย่ๆเพราะสุดท้ายประสบการณ์เหล่านี้มันคือบทเรียนที่สร้างให้เราเป็นเราครับ ขอบคุณครับ Magkapareha talaga sila ng face ni Gino, guys, in fairness. Oo. Hindi ko talaga maintindihan kung magkapatid ba to sa totoong buhay, magkambal or something like that. Pareho lang talaga sila ng face, guys. Ito si Mir kasi medyo mataba konti yung face niya kaysa kay Gino. Si Gino kasi hindi masyado malaman yung face. Ito malaman sa kanya. พี่ขอโทษนะ Speaking of กับเรื่องที่ผ่านมา Mir, nandito yung kanyang lover, si M. พี่ผิดเองแหละ ที่ไม่กล้าที่จะบอกความจริงตั้งแต่แรก In fairness, ang gwapo din naman. ทำไมอะพี่ก็แค่กลัวว่าเนี่ยจะไม่ชอบพี่ พี่ไม่ได้ตั้งใจจะโกหกเราจริงๆนะผมเข้าใจผมก็ต้องขอโทษพี่เหมือนกันนะที่วันนั้นวู่วามใช้อารมณ์แล้วก็ไม่ฟังเหตุผลพี่เลย ไม่เป็นไรยังมีสิ่งที่จะโกรธพี่อยู่แล้วนะแล้วนึกยังไงถึงมาไม่รู้ว่ามีคนรออยู่แต่ก็หายไปตั้งนานแล้วนะก็คิดว่ายังโกรธอยู่ก็เลยไม่มาสักทีเนี่ยน้อยอย่างนี้ไง
แล้วคิดไง แต่งตัวมาเต็มขนาดนี้เนี่ย So I think itong dalawa guys, si M at saka si Claire, magkabati na rin to, di แค่ ba? ไม่อยากรู้สึกแปลก Siyempre, finale episode 6 na, di ba? จะได้ Siyempre, magkabati na itong dalawa. เปิดมางานด้วยกันไง Ay, he's so cute. Ang gwapo ni M. ที่ผ่านมา Oh, พี่พยายามหาคำตอบนะ ว่าอะไรที่ทำให้พี่ชอบเนียแต่พี่ก็ไม่เคยหาคำตอบเจอเลยจนมาวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไร ang ganda ng pagtatapos ng ano guys, ng Second Chance the พี่ก็แค่ Series. ชอบเนียนะ I just love you. Ay. Bongacious. Yes. ผมก็ชอบพี่เหมือนกันนะ Hazel, I love you too. Uy. แต่ต้องถอยพี่ไหมไม่พี่เลย Sayang lang kasi hindi sa ano, sa lips yung ginawa niya. Sa pisngi lang yun. Sana sa lips yun. ขนาดนั้นเลยเหรอ Sayang. Hindi katulad ditong si Chris and of course si ของมึงไงนะเว้ย Gino. Di ba? เป็นตัวปะเนี่ย Bongga. อืม Bongga yung sa kanila guys. Sa lips talaga. นี่อยู่ด้วยกันแบบนี้อ่ะนานนะ What is that? Ay. Oh my God. In fairness, hindi na sila nahihiya, guys. Katulad nung nangyari doon sa gym ba yun. Maghahalikan na sana silang dalawa kaso lang may dumaan na lalaki. So, natigil yung paghahalikan sana nila, guys. Pero dito, hindi na sila nahihiya. Diba? Nasa party silang dalawa eh. Pero ginawa pa rin nila. That's good. Oh my God. จะหายไปไหนนะไม่หายไปไหนครับ Don't สวย disappear. นะถ้าหายไปอ่ะเอาถึงบ้านนะ Oh my goodness. Oh. The last and but not the least, yung main lead actor. We have Sky and Peter. มาได้ไงเนี่ยก็มึงชวนไม่ใช่เหรอ ก็ต้องมาดิ Oh. Guys, come on. Happy ending. ไม่ได้มึงหายดีแล้วเหรอ Happy ending. Yung nangyayari sa dalawa. กูคงรู้สึกแย่กว่านี้ถ้าคืนนี้กูไม่ได้มาหามึง In fairness. Ay. ทำอะไรเนี่ย ออกไปข้างนอกกันไหมคนมันเยอะไปอัด เอาดิ
Oh my god. Please don't do that. The drive is sky. In fairness, ang ganda na kanilang I think yung background music. Hindi pala to official soundtrack ng ng Second Chance. Ang ganda in fairness.รู้แล้วใจเย็นเป็นอะไร วันนี้อากาศดีนะมึงว่าไหม ก็จริง ขึ้นมาวันนี้ทีไรความรู้สึกยังเหมือนเดิมเลยนะ ขอบคุณนะมึง Thanks. ขอบคุณอะไร ก็ขอบคุณที่มึงอยู่ด้วยกันถึงตอนเนี้ย Thanks by staying by my side. Oh, I'm sweet. Oh my god. กูก็ขอบคุณมึงเหมือนกัน Thank you too. กูขอโทษนะ ที่ตอนนั้นน่ะ กูไม่รู้กูรู้สึกยังไงอ่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยกูรู้แล้วนะ Ayan na naman guys, bumalik na naman yung ingay. Kanina nawala na yan eh, no? Ngayon bumalik na naman yung ingay, nakakaloka.กูก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า เรามาลองคบกันดูไหม Oh my god, stop! Kasi medyo ano na to, emotional scene ng dalawa. Mamaya na kayo mag-work dyan. This is the most important scene for this finale episode 6 ng Second Chance the series. Siyempre, ito yung bida. Guys, come on. This is my one of my favorite rather guys. This year 2021, itong bagong BL series to guys, na Second Chance the series. But sad to say, this is the finale episode 6. I am not aware for that guys. Hindi ko matanggap na finale na pala ito. Oh my god. This is a really good
this is a very good ending. Happy every after. Charot. Maganda yung ending, guys, in fairness. Ako ka naman.ขอบคุณนะที่มึงไม่หนีผมได้ก็จะหนีไปไหนได้ไงแล้วใจ This is the finale. Is this the end? Or not? Oh, ito yung nangyari sa episode 1, guys, di ba? Na naitulak niya itong si Sky sa swimming pool. Ayan nga guys, no, ang ating finale episode 6 reaction video ng Second Chance the series. Happy ending naman guys ang nangyari dito sa mga actor guys, pero sad to say pa rin talaga, sobrang ikli ng kanilang series hanggang episode 6 guys. I don't know, hindi ako makamove on, and of course hindi iniisip ko pa rin kung bakit nila sobrang ikli lang ng story guys. Okay, pagdating naman sa story talaga, yung takbo ng story ng series na to sobrang ganda. Oo, and of course yung mga actor na bumibida dito sa Second Chance the series, hindi rin naman putyo-putyo yung pagdating sa acting skills nila guys. Pang award winning naman yung actingan nila dito guys, pero hindi ko talaga maintindihan kung bakit talaga sobrang ikli lang ng kanilang episode hanggang episode 6 guys. Pero let's move on pa rin kasi 'di ba, binigyan pa rin tayo ng magandang story, and of course magandang ending kasi happy ending yung nangyari dito sa Second Chance the series guys. And I think wala talagang season 2 guys kasi malalaman kasi natin pag magkaroon ng season 2 yung isang BL series guys, kasi syempre may patril, 'di ba, sa ending. Katulad nito, kung meron magkaroon man siya ng season 2, may patril yung ending nila. Pero wala no? Wala So I think wala talagang season 2 guys. Come on. This is one of my favorite BL series for this year 2021. Itong Second Chance the series. Sobrang na-inlove talaga ako dito sa BL series guys. Especially for the characters of Mawin. Yung character name niya dito ay si Chris. So babanggitin ko na lang guys yung mga actor na bumibida dito sa Second Chance the series. We have Flock Chinatan, tama ba? Flock Chinatan, siya si Sky. We have Tong Tanayot, yung character name niya dito si Piper. We have Mawin Tanawen, si Chris, si Ron Katipop, si Gino, si Games Natipat, si Nier. We have 9 P-Pop, siya si M, yung ka-love team dito ni Nier guys. Oo, 'di ba? Sobrang ganda din ng kanilang story guys. Ay kanilang dalawa, happy ending yung kanilang story kanina guys, kung saan na 'di ba? Sayang hindi naman lang hinalikan ni M si Nier sa lips, 'di ba? Buti na lang sinalo ni Chris and of course si Gino, 'di ba? Nagkaroon sila ng halikan in fairness. And of course si Nice Pitayot, siya yung si Arthur dito siya guys. Character niya, name niya si Arthur. Siya yung nagbubully always kay Rune, kay Gino sa school, 'di ba? Palagi niyang sinusuntok, sinasaktan itong si Gino. And of course, 'di ba nawala bigla itong si Arthur, and then pagdating niya, pag bigla na lang dating niya sa sa eksena, bigla na lang nagustuhan niya si Gino. Nakakaloka na. Sobrang ang bilis talaga ng pangyayari guys, in fairness. Pero ang ganda, sobra. Oo, so sobrang ganda ng story, sobrang ganda ng ending, and of course yung actor na bumibida dito guys, award winning yung actingan nila guys, and wala, basta ganon, sobrang ganda, nag-enjoy ako panoorin guys. And of course, sad lang kasi konti lang yung episode nila.
kunti lang yung tinakbo ng series nila guys. Pero yun, hindi pa rin, wala pa rin sigurong, wala kasiguraduhan kung merong season 2, pero I think wala talaga guys, in fairness. Let's move on na lang guys. Oh, so manood na lang tayo ng mga ibang BL series, pero hindi ko talaga to malilimutan itong BL series ito guys, kasi one of my favorite BL series for this year 2021, itong Second Chance the series. Sobrang ang ganda talaga guys, in fairness. Okay, so I give, kung magbigay ako ng puntos dito sa Second Chance the series, I give 99.99%. Sobrang ganda talaga guys, in fairness. Oo. Kung kayo ay nakasubaybay dito sa BL series na to guys, itong Second Chance the series, mai-inlove din kayo sobra. Kasi sobra talaga yung story nila guys. Oh my goodness, nakakalok. Oo, bakit ka nagtapos ka agad? Hindi ako aware na nagtatapos ka agad ang isang BL series. Come on. But anyway, let's move on. And maghanap na lang tayo ng ibang BL series. Panibagong BL series ng ating aabangan. Of course, ating gagawa ng reaction video dito sa ating YouTube channel. Okay, so stay tuned pa rin po kayo dito sa aking YouTube channel guys, especially for the Filipino out there na nanonood sa aking mga reaction video sa nagsusubscribe sa aking YouTube channel. Stay tuned pa rin po kayo guys, kasi marami pa po mga PL series na darating, and of course gawan po natin ng reaction video, pero piling-pili lang po yung BL series na ating gawan ng reaction video guys, kasi may mga BL series talaga na hindi po pinahihintulutan na gawa ng reaction video. Baka kapag swayin natin guys, mas delikado yung ating channel. Baka iti-take down ni YouTube dahil sa copyright infringement. So, piling-pili lang po yung mga BL series na gagawa natin ng reaction video dito sa ating YouTube channel guys. Kahit na sobrang ganda ng series na yun, pero talagang ayaw talaga ng may-ari ng video na yung gagawa ng reaction video, wala tayong magagawa. So piling-pili lang talaga guys. Pero anyway, let's sana marami pa, di ba? Marami pa mga BL series na darating guys. So stay tuned pa rin kayo diyan. Stay and of course, relax lang kayo dyan, kasi syempre marami pa pong BL series natin gagawin. And of course, gagawa ng reaction video dito sa ating YouTube channel. So, yun na nga guys, no? I hope na nagustuhan nyo to ating reaction video for today ng finale episode 6 ng Second Chance the series. Kung nagustuhan nyo to guys, please kindly like, comment, and of course, the most important thing to do para makatulong sa aking YouTube channel ay mag-share. Ma-share nyo po sa inyong mga kaibigan, sa FB page nyo, FB group, yun ganun guys, para makatulong din naman kayo sa akin. Sige na, please naman. Oo, i-share nyo na yan guys, huwag kayong madamot, ganun. And of course, kung bago ka pa rin din sa aking YouTube channel, mag-subscribe na rin po kayo. And of course, hit nyo na rin po ang notification bell para updated kayo o ma-notify kayo sa sunod ko mga reaction video. Para kung meron akong i-upload sa aking YouTube channel, automatic si YouTube ay magpapadala sa iyo ng message na meron akong bagong reaction video na in-upload ko sa aking YouTube channel. Ganun. Okay, see you all tomorrow for another BL series reaction and commenting. God bless everyone. Keep safe. Thank you so much for watching. Bye-bye.